Ada yang tahu gak dari mana asal suara langkah kaki dalam film atau suara menebang pohon di game Minecraft? Seorang pria dengan bakat luar biasa dalam desain suara mampu meniru berbagai efek suara hanya dengan menggunakan benda-benda sederhana di sekitarnya. Dari suara senjata hingga suara mobil, semua dihasilkan dengan ketelitian dan kreativitas tanpa batas. Prosesnya tentu tidak semudah yang dibayangkan. Setiap suara harus dibuat semirip mungkin, membutuhkan fokus yang tinggi. Keterampilan ini menunjukkan betapa menakjubkannya dunia desain suara dan bagaimana imajinasi dapat mengubah hal-hal biasa menjadi efek suara yang luar biasa.